Siete qua in giornata o siete Staccarsi da soli è una roba che pesa. I vostri referenti di sala non sono qui. Sì. va bene, cambiamo. Sì. Allora, prendete un pochino di insalata. Ah, sì, sì. Un po' ce l'abbiamo, però... Ah, beh, prendo, dai. Alora lui pol mia andar là. Sì.